Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нысангонд ӕрцыдысты ног тӕрхонгӕнджытӕ. Сӕ фарстытыл ма уынаффӕ цыд парламенты сессийы. Куыд хъӕуы хи бахъахъхъӕнын уӕлвӕткон уавӕрты? Скъолаты уагъд цӕуынц сӕрмагонд ахуыртӕ. 13 сызгъӕрин ӕмӕ ӕртӕ та ӕвзист майданы Минводы уагъдцӕуӕг ерысты боксӕй не спортсментӕн уыд хорз ӕнтыст. Нысангонд ӕрцыдысты нӕ бӕстӕйы тӕрхондонмӕ тӕрхонгӕнджытӕ. Ацы фарстыл уынаффӕ цыд парламенты радон сессийы ӕмӕ депутаттӕ ӕмхъӕлӕсӕй сразы сты бавдисгӕ кандидатурӕтыл. Сессийы ныхас цыд ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕ ласын ӕмӕ сӕ парахат кӕныны тыххӕй закъон кӕй фӕкарздӕр, стӕй льготон кредитты фарсты фӕдыл дӕр. Сессийы уыд нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Парламенты сессийы депутаттӕ горӕт Цхинвал ӕмӕ уӕлдӕр тӕрхондӕттӕ снысан кодтой тӕрхонгӕнджытӕ. Уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдары хӕдивӕгӕй нысангонд ӕрцыд Хацырты Виолетта. Уӕлдӕр тӕрхондонмӕ ма нысан ӕрцыд ноджыдӕр дыууӕ тӕрхонгӕнӕджы Джабалты Алан ӕмӕ Плиты Алан. Цхинвалы горӕты тӕрхондонмӕ дӕр нысангонд ӕрцыдысты Брыгалова Мадина, Кокойты Оксана ӕмӕ Сиукъаты Фатимӕ. Горӕты тӕрхондоны сӕрдарӕй та Тыбылты Алан. Депутаттӕ ма растыл банымадтой горӕты тӕрхондоны сӕрдар Козаты Заринӕ ӕмӕ горӕты тӕрхондоны тӕрхонгӕнӕг Собаты Григорий сӕ куысты бынӕттӕй сӕрибар кӕныны фарст дӕр. Абсолютно все представленные кандидатуры обладают необходимым опытом работы в нашей юридической профессии, прошли испытания, в том числе экзаменационные, получили, все они получили оценки отлично или хорошо, и квалификационная коллегия в большинстве случаев единогласно одобрила те кандидатуры. Депутаттӕ растыл банымадтой ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕ ласын ӕмӕ сӕ парахат кӕнын, афтӕ ма ӕнӕдохтыры рафыстӕй препарат лирика ӕмӕ махӕн буарадтӕй пайда кӕныны фӕдыл административон ӕмӕ уголовон бӕрндзинады фӕдыл закъонмӕ цы ивӕндзинӕдтӕ хаст ӕрцыд, уыдон. Закъон фӕкарздӕр. Ныр ахӕм фӕткхалӕн цау чи сараза, уыцы адӕймаг ивар фидыны бӕсты сбаддзӕн ахӕстоны. Парламенты сессийы закъон фӕкарздӕр кӕныны фӕдыл ӕрдзырдта республикӕйы генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕг. Никаких изменений, никаких смягчений и никакие там послабления в плане применения этих норм уже к тем лицам, которые занимаются распространением этих препаратов в немедицинских целях на территории Республики Южная Осетия. Дело доходит уже до того, что они распространяют их уже среди молодежи, то есть уже в школьной сфере. Чысыл амалиуӕгады льготон кредиттӕ хицӕн кӕныны фӕдыл законопроекты депутаттӕ растыл банымадтой фыццаг бакасты. Бирӕ фарстытӕ сывзӕрын кодта амалиуӕггӕнӕг кредит 400 мин сомӕй фылдӕр куы иса, уӕд йӕ ӕнӕмӕнгӕй цынды, ома залог ныууадзын кӕй хъӕуы, уый фӕдыл пункт. Депутатты хъуыдымӕ гӕсгӕ закъон фӕхуымӕтӕгдӕр кӕнын хъӕуы ӕмӕ проект реализаци кӕнынӕн хъӕуы хӕрзвадат уавӕртӕ саразын, цӕмӕй адӕмӕн сӕ бон уа ӕнӕныхдуртӕй кредит райсын, куыд чысыл амалиуӕгад кӕмӕн ис, афтӕ йӕхи хъуыддаг бакӕнын кӕй фӕнды, уыдон дӕр. Ивындзинӕдтӕ ма хаст ӕрцыд цӕрӕнуатон политикӕйы фӕдыл закъонмӕ дӕр. Дзырд цӕуы, хӕсты рӕстӕджы сӕ хӕдзӕрттӕ кӕмӕн басыгъдысты ӕмӕ фылдӕр фӕзуатимӕ хӕдзӕрттӕ кӕмӕн сарӕзтой, уыцы ӕмбӕстӕгты фӕдыл. Уый фӕстиуӕгӕн горӕты администрацийӕн йӕ бон нӕ уыд закъонмӕ гӕсгӕ цӕрӕн хӕдзӕрттӕ сфидар кӕнын. В нашем законодательстве вообще передача собственности идет государственного жилищного фонда через приватизацию. А у нас закон написано, что бесплатная приватизация для населения только один раз дается. А это нужно нам для того, чтобы люди, когда оформляют свою собственность, они могли спокойно оформить, чтобы мы на законных основаниях не смогли вывести. Джиоты Индрик куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ хӕдзӕрттӕ фидар кӕнын райдайдзысты мӕйы фӕстӕ. Уыимӕ иумӕ ма сын бамбарын кодта, зӕгъгӕ, фиппаинӕгтӕ нӕ хауынц Мӕскуыйаг микрорайонмӕ. Депутаттӕ ма растыл банымадтой Хӕрисджыны хъӕуы номдзӕд бадӕнмӕ раивыны фарст дӕр. Ацы фарсты фӕдыл схъӕлӕс кодтой дыууын депутаты, цыппарӕй уыдысты йӕ ныхмӕ ӕмӕ дыууӕ та сӕхиуыл фӕхӕцыдысты. Козаты Дзерассӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Арӕзтадон куыстытӕ сты фӕуынхъус ӕмӕ иуварс ӕрцӕудзӕнис ноджы иу бинонты проблемӕ. Босыкты бинонтӕн августы хӕсты бахъыгдард сӕ цӕрӕнуат ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ тыхстысты. Сӕхи тыхтӕй сӕ бон не ссис хӕдзары агъуыст цалцӕг кӕнын. Сӕ хъазтимӕ бацыдысты парти Иугонд Ирыстонмӕ ӕмӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ фарст скъуыддзаг ӕрцыдис. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Политикон парти Иугонд Ирыстон дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕны цӕрджытӕн ӕмӕ ивы 2 000 азы августы хӕсты рӕстӕджы цы хӕдзӕрттӕ бахъыгдард, уыдон агъуыстытӕ. Парти фыццаг рады дӕр ӕххуыс кӕны цыбыркъух бинонтӕн. Цхинвалы районы Дменисы хъӕуы цӕрӕг Бозыкты Андрейы хӕдзар дӕр бахъыгдард 2 000 азы хӕсты рӕстӕджы ӕмӕ къӕвдабонты тагъд, зӕгъы хӕдзары хицау. Цалдӕр хатты ӕххуысы фӕдыл бахатыд раздӕры къухдариуӕгадмӕ, фӕлӕ мурмӕ дӕр не рдардтой. Обращаться кодтой президенттӕ уыдон алкӕмӕ дӕр. Алла Джиоева дӕр уыдис мӕ федта мӕ дӕхӕдӕг тӕтӕхтӕн паркуммӕ замын сӕххуыс кӕнут абон. Уӕдӕй фарон Толик цалынмӕ лӕууыди, уӕдмӕ фӕцыдтӕн, фӕфыстон заявлениетӕ. Бозыкты Андрей у ацӕргӕ адӕймаг, йе нӕниздзинадӕй фӕцудыдта. Цӕры йӕ пенсийы капеччытӕ ӕмӕ йӕхицӕн фадат нӕй хӕдзар агъуыст раивынӕн. Бибылты Анатоли президент ӕвзӕрст куы рцыд, уӕд Бозыкты Андрей йӕхи ныффыссын кодта президентмӕ. Стӕй ма бадӕтта куырдиат дӕр, цӕмӕй йын ӕркӕсой йӕ проблемӕмӕ. Бибылты Толик куы лӕууыди, мӕ зӕрдӕ визитка. Уӕдӕм бацыдтӕн. Мӕ загътон, мӕ хӕдзары пырхытӕ. Мӕ дам дын исты баххуыс кӕндзыстӕм, нывтӕ дӕр ӕм бахастон, ӕркастисӕм. Мӕн афтӕ дӕ хъуыддаг мӕ дам дын ӕркӕсдзыстӕм мӕ хъӕстӕггӕнӕн финансирование нӕ мӕ дам куыддӕр фӕзын, афтӕ дам дӕм ӕрбарвитдзыстӕм искӕмӕн хӕдзар фендзысты. Стӕй дӕм фӕстагмӕ бацыдтӕн мӕ афтӕ нӕмӕнг дам дын ӕй раивдзыстӕм дӕ хӕдзары. Мӕ 3 боны фӕстӕ мын афтӕ хӕдзары дӕм кусджытӕ ӕрбарвитдзыстӕм. Ныры 3 боны кусджытӕ ивынц йӕ агъуыст. Хӕдзары хицауӕн йӕ зӕрдӕ уынгӕг кодта, афтӕмӕй дзырдта, зӕгъгӕ, йӕ нырма уырнгӕ дӕр нӕ кӕны, йӕ проблемӕмӕ йын сӕ хъус кӕй ӕрдардтой, уый. Ӕмӕ ацы хъуыддагӕй фыццаджыдӕр райгонд у президент ӕмӕ политикон парти Иугонд Ирыстонӕй, афтӕ ма партийы минӕвар Сиукъаты Олегӕй дӕр, кӕцы бынаты базонгӕ Бозыкты бинонты проблемӕимӕ. Стыр бузныг. Цӕйас бузныг у ӕнӕрывӕй. Сиукъайы мӕн та ноджы стырдӕр бузныг. Нӕ кусджытӕ ахӕм дзӕбӕх кусынц, ӕз мӕхуыдтӕг райдилдӕн, фӕлӕ бацарӕфт. Мӕ ӕрулӕфдзынӕй. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты абон ӕмӕ Босыкты бинонты проблемӕ иуварсгонд ӕрцӕудзӕн. Политикон парти Иугонд Ирыстон дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзӕн республикӕйы цӕрджытӕн. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ӕдасдзинады домӕнтӕ хуыздӕр сахуыр кӕныны нысанӕн Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ скъолаты уадзынц сӕрмагонд ахуыртӕ. Ахӕм ахуыргӕнӕн эвакуацитӕ ӕмӕ басгӕрстытӕ ныридӕгӕн уагъд ӕрцыдысты авд скъолайы ӕмӕ сывӕллӕттӕн фӕахъаз сты, уӕлвӕткон уавӕрты раст архайын куыд хъӕуы, уый базонынӕн. Ахуыртӕ цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодтой нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕмӕ дӕр. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады рывнӕлдта скъолаты ахуыргӕнӕн эвакуацитӕ уадзынмӕ. Ахуыртӕ уадзынц ӕмбӕстагон хъахъхъӕнынады ӕмӕ зынгсивӕрзты ныхмӕ ӕдасдзинады инспектортӕ. Ахӕм ахуыртӕ уадзын хъӕуы рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ, цӕмӕй уӕлвӕткон уавӕрты рӕстӕджы скъоладзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ лӕмбынӕгӕй зоной, архайын ӕмӕ хи дарын куыд хъӕуы, уыдӕттӕ. Зынгсивӕрзты фӕдыл мӕнгвӕдис знон фехъусын чындӕуыд республикӕйы иуыл стырдӕр скъолатӕй сӕ иу, Мӕскуыйаг микрорайоны фыццӕгӕм скъолайы. Уым иу агъуысты бын архайы ӕртӕ скъолайы. Фыццӕгӕм скъола гимнази Рухс ӕмӕ кадетты скъола. Мӕнгвӕдис фехъусын кодтой сӕрмагонд сигналы руаджы. Уый фӕстӕ ахуырдзауты къластӕй ӕдыхстӕй кӕнын райдыдтой ахуыргӕнджытӕ. Ахӕм ахуыртӕ ныры онг уагъд ӕрцыдысты авд скъолайы ӕмӕ дзы рабӕрӕг бирӕ хъӕндзинӕдтӕ дӕр. Уӕлдайдӕр та алы ран арӕзт не рцыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг эвакуацигӕнӕн нывӕзтытӕ, кӕцытӕ хъуамӕ ӕвӕрд уой бӕстыхай ӕппӕт уӕладзгуытыл дӕр. Во многих заведениях они с нами не согласованы. Утверждать должны руководители учреждений, а согласовывать с нами, чтобы внести все предложения, которые необходимы для этого бланка, для плана эвакуации. Алы скъолаты дӕр ис ӕнгӕс хъуыддаг. Сывӕллӕтты бӕстыхайӕ ракӕнгӕйӕ, дуӕртты раз тыгуыртӕ кодтой бирӕйӕ. Ацы хъуыддаг фыццаджыдӕр баст у, бахизӕны турникеттӕ ӕвӕрд кӕй ис ӕмӕ рахизынӕн зындзинад кӕй ӕвзӕрын кодта, уыимӕ. Зынгсивӕрзты рӕстӕджы уыдон гӕнӕн ис ӕмӕ серьезон ныхдуры суой эвакуацийӕн ӕмӕ ӕркӕной тыхстдзинад ӕмӕ рӕстӕг фесафынмӕ. Для чего они установлены, непонятно. Детям они не нужны. Взрослый человек с трудом его крутит. А тем более ребенок, первоклассника, второй класс, вообще не сможет через него выйти. И там создаются пробки. Это их тормозит намного дольше, нежели полный выход наружу из здания. Они должны, по моему мнению и по мнению нашего руководства, должны быть все сняты и вообще их убрать надо. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ инструкцимӕ гӕсгӕ эвакуацийы рӕстӕджы иуыл сӕйрагдӕр кӕй у ахуыргӕнӕджы раст архайд, уый хъуамӕ сорганизаци кӕна къласӕй ахуыргӕнинӕгты ракӕнын. Уый фӕстӕ ма журналы номхыгъдмӕ гӕсгӕ хъуамӕ бабӕрӕг кӕна, ӕдас бынатмӕ сывӕллӕтты се ппӕты дӕр ракодта ӕви нӕ. Ацы хъуыддаджы дӕр ахуыргӕнджытӕ се ппӕт не сыххӕст кодтой эвакуацийы инструкцитӕ. Ахӕм инструкцитӕ ног ахуыры азы райдианы Уӕлвӕткон уавӕрты министрад байуары ӕппӕт скъолатыл. Уыдоны фыст ӕрцӕуы уӕлвӕткон уавӕрты рӕстӕджы ахуыргӕнӕг цы архайдтытӕ хъуамӕ сыххӕст кӕна, уыдон. Скъолайы коллектив хъуамӕ ацы инструкцийы фӕдыл рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ уадза эвакуацигӕнӕн практикон куыстытӕ. Всем розданы инструкции, подробнейшие инструкции, как себя вести, что надо сделать, как организовывать штаб по эвакуации. Это все должно быть в учебном заведении. В самом заведении должны быть ответственные лица, буквально все до единого, кто чем должен заниматься. Занятия, не учение, вот именно занятия вот, по эвакуации должны проводить сами педагоги. Вот по этим инструкциям они должны как минимум два раза проводить вот такие занятия. А мы уже их после этого будем проверять. Республикӕйы скъолаты эвакуацийӕн лӕвӕрд цӕуы 5 минуты онг. Хынцыд цӕуы, махмӕ бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйттӕ кӕй нӕй, уый. Ноджыдӕр ма иу цухдзинад: скъолаты нӕй ахизӕнтӕм амонӕг сӕрмагонд нысӕнттӕ. Уыдон хъуамӕ конд уой къултыл. В случае возникновения чрезвычайной ситуации дети не смогут увидеть, где выход, куда двигаться. Нет табличек с указателями, кому куда двигаться. Ну, мы все это записали. Там особых затрат ничего нету. Это все своими силами. Любая организация может сделать. Ахӕм басгӕрстытӕ ауадзыны фӕстӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрад акт сараздзӕн. Хынцыд чи нӕ ӕрцыд ӕмӕ ӕппӕт фӕткхалӕн цауты фӕдыл, уыдон хъуамӕ ӕрцӕуой иуварсгонд. Составляем общую докладную на имя министра образования, на имя правительства республики. И вот эти вопросы, естественно, с руководством МЧС мы будем их решать. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад ахуыргӕнӕн эвакуацитӕ ӕмӕ басгӕрстытӕ уадздзӕн мӕйы дӕргъы. Ацы рӕстӕджы бӕрӕг ӕрцӕудзысты скъолатӕ иуылдӕр, уыдон нымӕцы районты дӕр. Министрад ма фӕнд кӕны скъолаты ӕвиппайды эвакуацитӕ ӕмӕ басгӕрстытӕ ауадзын. Тедеты Роза, Устаты Зауыр, Икъаты Александр, информацион рауагъд «Абон». Уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ фӕаивдӕр нӕ горӕты иумиаг бакаст. Хӕрзарӕзтады комбинаты цӕхдарӕнты хайады кусджытӕ ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайынц, цӕмӕй горӕт рафидауын кӕной алыгъуызон дидинтӕ ӕмӕ цъӕхдарӕнтӕй. Фӕлӕ хъыгагӕн не хсӕн ис ахӕм адӕм, кӕцытӕ архайынц знаггад кӕныныл. Ныцъӕл кӕнынц дидинтӕ, науӕд сӕ адавынц. Афтӕмӕй та нӕ горӕты сыгъдӕгдзинад ӕмӕ рӕсугъддзинад нӕхицӕй аразгӕ у. Уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ Цхинвалы хӕрзарӕзтады комбинаты цъӕхдарӕнты хайад ӕрӕвнӕлдта горӕты уынгты тротуарты хӕрзарӕзтадмӕ. Ныридӕгӕн уал сӕйраг уынгтыл бафснайдтой газонтӕ ӕмӕ сыл садзынц алыхуызон дидинтӕ ӕмӕ къутӕрбӕлӕстӕ. Куыст райдыдта Хетӕгкаты Къостайы скверӕй. Уымӕй дарддӕр ма хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ сӕрдмӕ уынгтӕ ӕмӕ скверты ныссадздзысты 30 000-ӕй фылдӕр петунятӕ. Вокзалгӕрон фӕзуаты ныссагътой гибискустӕ, уымӕй размӕ та горӕты хицӕн бынӕтты ныссагътой чесӕйы къутӕртӕ. Сталины уынгыл сусхъӕды талатӕ, горӕты цады былтыл та донхӕрисы талатӕ 40-ӕй фылдӕр. Мы уже приступаем к высадке цветов. Привезли мы петунию, бархатцы и начнем высаживать. Горӕты хуыз фӕаивдӕр кӕнын ӕмӕ цъӕхдарӕнтӕ ныссадзыны хъуыддаджы фарон дӕр бирӕ сарӕзтӕуыд. Хӕрзарӕзт ӕрцыдысты горӕты сквертӕ ӕмӕ газонтӕ. Фӕлӕ уайтагъддӕр фӕбӕрӕг, фӕстаг азты цӕрджыты ӕмбарынад мӕгуырауырдӕм куыд тынг фӕивта, уый. Кӕд раздӕр горӕты сыгъдӕгдзинад ӕмӕ рӕсугъддзинадмӕ цӕрджытӕ сӕ хъус дардтой куыд сӕ сӕрмагонд хӕдзӕртты кӕртытӕм, афтӕ, уӕд ныр та сагъд цы дидинтӕ ӕмӕ къутӕртӕ ӕрцӕуынц, уыдон ныссӕттынц кӕнӕ та сӕ скъахынц. Уый фӕстиуӕгӕн та сӕ фӕстӕмӕ бахъӕуы ногӕй кусын. Мауал давут дидингуытӕ, афтӕ нӕй гӕнӕн. Цъӕхдарӕнты хайады кусджытӕ иудадзыг дӕр сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ ӕнӕфтиаг ма кӕной, ма сӕ давой, фӕлӕ сӕ уӕддӕр ницы сӕтты. Ныссагътам 40 штук иватӕ озеройы был, цӕмӕй рӕсугъд уа, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттимӕ рацӕуой, аууоны гыццыл абадой. Абон ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ авд штук уже нал и. То есть райдыдтой та давын. Абон авд штукы, сом фондз штукы, мӕ таджы баззаджени две штучки или одна ива. Афтӕ гӕнӕнтӕ нӕй. Чидӕртӕ не стӕм, кӕсӕйдӕр нӕ ӕмбарын, просто ирӕттӕ стӕм, мӕ гыццыл рӕсугъд нӕхицӕн аразӕм, нӕ сывӕллӕттӕн аразӕм. Кӕсӕйдӕр нӕм не рбасӕн, раздӕр иу кӕйдӕр аххос кодтам, ерын у нӕхи аххос. Мӕ гыццыл афтӕ саразӕм, сӕ давгӕ ма кӕнӕм. Пӕррӕстаты Ирина банысан кодта, зӕгъгӕ, дидинджыты чи дава, уыдон барадхъахъхъӕнӕг органтӕ кӕндзысты бӕрндзинадмӕ. Зӕгъгӕ, горӕты уынгтӕй арӕзт чи ӕрцыд, уыцы сквертӕ ӕмӕ фӕзуӕттӕ ӕввахс рӕстӕджы ӕрцӕудзысты хӕрзарӕзт. Фӕлӕ уый тыххӕй махӕй алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй ацы хъуыддаджы баххуыс кӕнӕм горӕты структурӕтӕн. Цӕрджытӕ сӕхӕдӕг куы нӕ уыдой уыцы хъуыддагыл, уӕд уыцы рӕсугъддзинад никуы не рхӕццӕ уыдзӕн. Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд «Абон». Ӕввахс рӕстӕджы бӕстыхай лӕвӕрд ӕрцӕудзӕнис эксплуатацимӕ. Цалдӕр азы размӕ басыгъд Дзауы скъола-интернат. Йӕ арӕзтадыл ныхас цыд, фӕлӕ хицӕн аххосӕгтӕм гӕсгӕ куыстытӕ бакъуылымпы сты. Ныр уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивта ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, рӕзгӕ фӕлтӕр ног ахуыры азы кӕй бацӕудзысты ног хӕрзарӕзт скъоламӕ. Аразджыты архайд бынаты федта науӕдзхӕссӕг Цуциты Фатимӕ. Арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ бахӕццӕ кӕнынц Санахъоты Гришикы номыл Дзауы скъола-интернаты бӕстыхайы. 2016 азы бӕстыхайӕн басыгъд йӕ дыккаг уӕладзыг. Уӕдӕй фӕстӕмӕ дзырд цыд йӕ саразыныл, фӕлӕ фаг фӕрӕзтӕ кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ йе сцалцӕг кӕнын не нтыст. Фӕлӕ 2017 азы скъола-интернатӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн кодта ӕхсӕнадӕмон хыгъдон банк ӕмӕ аразджытӕ ӕрывнӕлдтой кусынмӕ. Ноябры райдыдтам аразын ӕмӕ сывӕллӕтты сыстын кодтам, ӕмӕ сӕ скъоламӕ кодтам, алы условия дӕр сын сарӕзтам, ницы проблемӕтӕ сын и, уым дӕр ис бынат, сабитӕн дӕр уым сӕ алцыппӕт дӕр уым сӕ ахуыргӕнджытӕ ссӕуынц ӕмӕ джы сын нӕ бон куыд уыди, ахӕм уавӕртӕ сын сарӕзтам. Ныридӕгӕн куыстытӕн сӕ фылдӕр хай фӕцис, арӕзт фесты къластӕ ӕмӕ фынӕйгӕнӕн уӕттӕ. Кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстытӕ фӕуӕн хъусысты хӕрӕндоны дӕр. Раздӕр актон зал уыд бӕстыхайӕн йӕ фыццаг уӕладзыгыл, ныр та хаст ӕрцыд дыккаг уӕладзыгмӕ, бафтыдтой ма йӕм дзаумӕттӕ ивӕн хатӕн дӕр. Бӕстыхай ифтонг у зынгсивӕрзты ныхмӕ ӕппӕт мигӕнӕнтӕй дӕр. Бӕстыхай зымӕгмӕ дӕр у цӕттӕ, Дзауы администраци сын йӕхи фӕрӕзтӕй сывӕрдта хисӕрмагонд хъармгӕнӕн системӕ. Дзауы администрацийӕ йӕхимӕ хӕс райста, цӕмӕй сын сӕ котельня саразӕм ӕмӕ цалынмӕ уыдон рӕвдз кӕной мӕ сдавод кӕной, уӕдмӕ мах уыцы котельня сцӕттӕ кӕнӕм. Йӕ уӕртӕ уыцы мӕнӕн уже у цӕттӕ, газ ма йӕм созын хъӕуы ӕмӕ отопление уыдзӕнис тынг хорз. Бӕстыхай алвӕрцы территорийы суй тамакоты Уырызмӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕнд кӕнынц бакусын, ныссадздзысты дзы халсартӕ ӕмӕ цъӕхыгтӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ уой ифтонг хъӕуы хӕдзарадон продукттӕй. Бӕстыхайӕн хӕрзарӕзт цӕуы алыварс территори дӕр. Ныртӕккӕ уал ам цӕуынц ӕфснайӕн куыстытӕ. Дарддӕр та дзы арӕзт ӕрцӕудзысты сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуӕттӕ. Бӕстыхай эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн иннӕ мӕйы кӕрон ног ахуырад сывӕллӕттӕн фадат уыдзӕн сыгъдӕг ӕмӕ райдзаст бӕстыхайы ахуыр кӕнынӕн. Цоциты Фатимӕ, Харебат Арнольд информацийы рауагъд абон. Не мбӕстаг Тыджыты бинонтӕ цалдӕр азы размӕ Гузабары хъӕуы балхӕдтой зӕххы фадыг, бындур ӕрӕвӕрдтой хӕдзарӕн, фӕлӕ сын йӕ саразыны фадат нал ис. Цы у йӕ аххосаг? Фарст рафӕлгъауынмӕ цымыдис кодта науӕдзхӕссӕг Уттаты Аленӕ. Цхинвалы районы Гудзобары хъӕуы цӕрджытӕ бахатыдысты нателеуынадмӕ, цӕмӕй сын рӕгъмӕ рахӕссӕм цы фарст сӕ тыхсын кӕны, уый. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ фарон аз октябры мӕйы паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы кусджытӕ Ленины уынгӕй Гудзобары хъӕумӕ арӕзтой доны хӕтӕл. Куыстытӕ фесты декабры уазал бонты, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ аразджытӕн нал бантыст сӕ фӕстӕ бафснайын. Ацы хъӕуы цӕрӕг Тыджыты Айлар цалдӕр азы размӕ ам балхӕдта хӕдзар зӕххы фадыгимӕ, ӕмӕ ам кусджытӕ куыстытӕ куы ххӕст кодтой, уӕд бахъыгдардтой уымӕн дӕр йӕ зӕххы фадыг. Айлары ныхӕстӕм гӕсгӕ, уымӕн йӕ цӕхӕрадоны сагъд уыд алыхуызон талабӕлӕстӕ, ӕмӕ йын сӕ скалдтой, фехӕлдтой йын йе мбонд дӕр. Октябры мӕйы дыккаг кӕрон мӕ сыхаг фӕзырдта. Мӕнӕ, дам, дын дӕ участок фесӕфтой, уӕд та мӕ нӕ зоныс. Мӕ дзы ничи фесӕфта ма. Мӕ, дам, мӕнӕ къанал къахынчмӕ, дам, ӕй байзаг кодтой пъародӕ ӕмӕ, дам, ӕй нӕ фехъуыстай. Не сфехъуыстон мӕ тагъд-тагъд ӕруадтӕн. Ну, ам къахынч, къанал къахынчмӕ пъародӕ чидӕриддӕр у, чидӕриддӕр исынч. Хӕусуарф бынаты, хӕудон иууылдӕр колынч сахародонмӕ. Ӕрдӕгионгай байзаг кодтой мӕ. Экскаваторщикы баурӕдтон ӕз, цы ми кӕныс? Мафтӕ дам къахӕн. Чи у ам хистӕр? Дӕлӕ дам Нивайы сур лӕууы. Ныччыдтӕн. Чи у ам хистӕр? Ӕз дам, кӕмӕй дӕ, Остъатӕй. Дӕ ном схуыйны Сашик, организаци дӕ, водоканалӕй. Чи дын загъта, ӕз ын участок хицауы искуы федтай? На дам. Мӕ дӕ сын кӕй участок уый зоныс? Не зонын. Мӕ дӕ сын нӕ хъӕуы йӕ сӕры чи у, уый базоной. Нӕ, дам, ӕз мӕнӕ ӕз дӕн, ӕз участок хицау дӕн ӕз. Бар дын радтон мӕ ахӕм митӕ бакӕнай. Мӕнӕн, дам, хистӕр шы загъта, уый, дам, аразын. Тыджыты Айлар куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕм ӕрӕджы ӕрцыд президент Бибылты Анатолий дӕр ӕмӕ федта уавӕр йӕхи цӕстытӕй. Стӕй проблемӕ аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй загъта ӕртӕ варианты. Фыццаг, кӕд сӕ зӕххы фадыг пайда кӕнынӕн нал бӕззы, уӕд сын ӕндӕр зӕххы фадыг рахицӕн кӕндзысты Ереды хъӕуы территорийыл. Дыккаг вариант та у, водоканал сӕ фӕстӕ цӕмӕй бафснайа. Ӕртыккаг та цӕмӕй уыдон бахъаст кӕной тӕрхондонмӕ. Дыккаг вариантыл ӕз лӕууӕм. Уым цы тӕфӕкодтат, уыдон уын ӕз ныппарджынӕн ӕрмӕстдӕр йафоныл сыджыт ӕрбаласут, мӕгуырыл саразут. Уымӕ дын хорз. Хорз ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Кӕсынмӕ мӕнӕ ӕрсӕвӕн мӕтӕджы ничи ис. Мӕнмӕ джы хъыг шы кӕсы зонут. Вот адӕмыл мӕнӕ банымадтой. Мӕнӕ шымо ӕппындӕр ничи стӕм, фӕрсын аккаг дӕр не стӕм. Ссыдтӕн, ер ныр тӕхотты ссыдтӕн водоканал хъӕуы горӕты администрацийы куысты алонмӕ. Ссыдтӕн, нӕ, дыууӕ хатт дӕр мӕнӕ бауагътой приемы. Нӕй домӕм приемы. Дзабиты Афинӕт хъаст кӕны, кӕй фӕнд кодтой сӕ зӕххы фадыгыл хӕдзар саразын. Ныккалдтой йын йӕ бындур, фӕлӕ сын ныр йӕ саразыны фадат нал ис. Фундамент фехӕлдтой, хӕрзаджы куы сараза, мӕ уже нал лӕджени, йӕ къул афӕлдӕхджени, къабауы бынмӕ 6 метры ныккъахтой. Мӕ фундамент, йӕ фундаменты, фундаментмӕ ма мӕн афтӕ йас баззади гыццыл. Мӕ уым хӕдзар аразӕн нал и. Фундаменты ныккалдтам, калдыди. Дуртӕ дӕр баластам, блоктӕ сты, хъуамӕ йӕ сарӕзтаиккам уже. Мӕнӕй фехӕлдтой. Мӕнӕй фехӕлдтой, мӕ куыд саразӕм? Уым уже хӕдзарӕн нал бӕззы, аразын, хӕдзар аразын нал бӕззы. Сахарадон дӕлӕ лӕг кӕм лӕууы, хӕуйонгуыди. Мӕнӕ уӕлӕ уыцы бӕласӕй хӕуырдӕм. Мӕ мамси дӕр мӕ басыдзыхъхъ хъуамӕ ныссӕра дурты уӕлӕ. Нӕ исӕн къорд бахатыд паддзахадон унитарон куыстуат Водоканалмӕ. Ахӕм фарстимӕ кӕд ӕрцӕудзӕни скъуыддзаг цӕрджыты проблемӕ. Куыстуаты генералон директор Засеты Сергей нын куыд загъта, афтӕмӕй уыдон куыстытӕ фесты декабры мӕйы ӕмӕ ӕвзӕр боныгъӕдты аххосагӕй сӕ фӕстӕ нӕ бафснайдтой. Нам не удалось вывести лишний грунт, который там остался в связи с погодными условиями, то есть из-за того, что там расположен на поле, и по полю это сильно грязно, и с тех пор как бы дожди, постоянно идут дожди, и в связи с этим из-за погодных условий мы не смогли вывести этот мусор. Как только там будет возможность завести технику и вывести это, мы сразу же это сделаем. То есть я так думаю, что в течение этой недели этот мусор будет вывезен. Там и забор восстановим, и все, и по форстойкам. Нами был предупрежден и глава района Цхинвальского, что там будут проводиться работы. Нам был мы предупредили сельсовета Гуджабаурского. Арӕзтадон куыстыты заказгӕнӕг уыд арӕзтады министрад ӕмӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр водоканалы кусджытӕ бакодтой проектмӕ гӕсгӕ. Засеты Сергей ма банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдон рӕстӕгыл бафӕдзӕхстой Цхинвалы районы администрацийы къухдариуӕгады ӕмӕ Гудзабары хъӕууон администрацийы. Закъонмӕ гӕсгӕ кӕй архайдтой, уый тыххӕй. Ӕмӕ ныфс бавӕрдта, уавӕр цыбыр рӕстӕгмӕ кӕй аскъуыддзаг кӕндзысты, уымӕй. Отаты Алена, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. 13 сызгъӕрин ӕмӕ ӕртӕ та ӕвзист майданы Минводы уагъдцӕуӕг ерысты боксӕй не мбӕстаг ӕвзонг боксертӕ равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уыдон сӕхи цӕттӕ кодтой бындуронӕй ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Уӕлахиздзаутимӕ фембӕлд ӕмӕ сын арфӕйы ныхӕстӕ загъта науӕдзхӕссӕг Цоциты Марианна. Боксӕй фыццаг бынат райсыны нысан ерыс тӕбӕгъ ӕрцыд Минводы. Хайад дзы райстой 2006-ӕм, 2007 ӕмӕ 2008 азы гуырд хуссарирыстойнаг ӕвзонг боксертӕ дӕр. Уыдон ерыстӕм сӕхи цӕттӕ кодтой бӕстонӕй. Ӕвзонг боксертӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрхастой 13 сызгъӕрин ӕмӕ ӕртӕ та ӕвзист майданы. Сӕ ӕнтыстыты фӕдыл нӕ исӕн къордӕн радзырдтой ӕвзонг чемпионтӕ сӕхӕдӕг. Ӕз бузныг зӕгъдзӕн, мӕ тренертӕн зӕхмӕ босӕттӕ кодтой ӕмӕ мын советтӕ радтой. Уклонтӕ кӕ къӕхтыл змӕл ӕмӕ хъуыды кӕ, хъуыдыгӕнгӕ бокс кӕ ӕмӕ рамбулдзынӕ. Прямойтӕ-иу сӕ фылдӕр ӕмӕ-иу уклонмӕ куы босӕттӕ-иу ахуыл кӕ уым. Ӕмӕ йӕ фӕрцы рамбылдтон. Фӕнды мӕ, цӕмӕй куы сыстыр уон, профессиональный боксер ӕмӕ госцейты сиййафон. Фӕнды ӕмбулын сӕрӕй науанитӕм. Мӕхи цӕттӕ кӕнын ӕмӕ цӕмӕй суон профессионалон боксер. Уыдыстӕм Минводы ӕмӕ искуы боксерты мадмӕ ма тренажертӕм лонтӕй къӕхтыл змӕл ӕмӕ гуыбын гуыбынмӕ фӕсой ма иу сӕрмӕ саф. Мӕ ноджы мӕн фӕнды, цӕмӕй ӕндӕр хатты дӕр ссӕуон соревнованийтӕм. Мӕ стыр бузныг тренертӕн, уый тыххӕй мӕ кодтой. Ӕвзонг спортсментӕ сты сывӕллӕтты спортивон скъола ӕмӕ спорты галуан Олимп-ы хъомылгӕнинӕгтӕ. Дунеон практикӕ куыд ӕвдисы, уымӕ гӕсгӕ ӕнтыстыты сӕйрагдӕр у тренермӕ хъусын ӕмӕ йын йӕ уынаффӕтӕ ӕххӕст кӕнын. Тынг райгондӕй баззадыстӕм, иуылдӕр сӕхи джах равдыстой, дзӕбӕх фӕхыл сты. Первый место та нӕм ис. Бузныг ма мӕ зӕгъын фӕнды иннӕ тренертӕн дӕр, Дзигоева Цамазан, Къумаритов Родионӕн, уыдонӕн дӕр сӕ сывӕллӕттӕ тыхджын хорз рабокс кодтой. Дарддӕр дӕр стараться кӕндзыстӕм ӕмӕ цӕмӕй дзӕбӕх результаттимӕ сӕвӕм. Бузныг нӕ зӕгъын фӕнды Министерство обороны-йӕн дӕр машинӕйы ӕххуыс нын бакодтой. Ӕмӕ сын уыдонӕн дӕр бузныг зӕгъын фӕнды. Хайад ма дзы истой боксертӕ Георгиевск, Ставрополь, Черкесск ӕмӕ ӕндӕр горӕттӕй. Цоциты Марианна Гаситы Арсен, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕнудӕсӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 4 градусы, ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын иу ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 8 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр чысыл къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Ӕз уын иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕгъын хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры. Сымах та бакӕсут легендарон командир Бекъойты Павелы тыххӕй документалон фильммӕ.